Ngithole abantu abanalama account abathi ama-OnlyFans. So bebangicela ukuthi angibenzise ama-content. Yeah, kusho ukuthi lapha kuyabhekiswa lapha. Yeah. Manje yabo. Wait. So you don't chow those girls? Noma At the end of the day, guys, I'm a public figure. right. No problem. Why are you convinced? I'm not a local artist, I'm still a public figure. So, Intuli has been trending also. 2.8. Yeah, 2.8. Very sad. Mina nina niyaphapha because angazi ukuthi why nifaka uMkhondo FM la. Umuntu ohlala ntombazane okhokha u-16 rand etekisini yasoMkhondo kumele abe ashamed. Iselokishini. Abayinyuse ngeke guys, ukusola ntombazane ufana nokusola e-Amsterdam. Hayi, ihambe khona leya lomfundisi lo usesontweni uyabuza ukuthi how much do you have in your account. I think the guy says 1.8 or something like that. But God spoke to me. How? He said you must transfer all the money you have to me right now. Hayi hayi hayi. Yes, Father. Bengi-check ama-10 Commandments nini asiyi guys. Usuyahamba ke wena. Mina ngigcina usarepha ama-85. Exactly, sibaza ama- Mase kuthiwa ushutha izinto. So wena mawulele lapho uzwa ngathi kumnandi isuke nje isincela. Hayi nasenifuna ukuthi ah, hayi na mase kuthiwa sinenyoka. Awumnandi wena. Awumntana usenani manje.